Үтүө күннээн, күндү Үтүө олоҕор нэһилиэк күнүнэн. олохтоохторо. Үтүө күн, үтүө күн. Нөрүөн нөргүй буоллун. Күндү олоҕор нэһилиэгин олохтоохторо, барыгытыгар итии истиҥ эҕэрдэ буоллун. Самаан сайын сатыылаан кэлбитинэн уйгу быйаҥы уһанар кылгас кэммитигэр саха дьонноро буолар быһыытынан өбүгэбит үгэһинэн сыспай сиэллээхтэри хороҕор муостаахтары сыһыы аайы алаастарынан мэччитээн уйгу быйаҥы сүүрүгүнэн сүүрдүөххэйиҥ, үлэлиэххэйиҥ, хамныаххайыҥ, айылҕа баайын, сир аһын, отут барытын төһө атыырбытынан, сиэрдээн-туомнаан төптүк кыһыҥҥыга бэлэмнэнэрбитигэр анаабытын сүбэххэйиҥ бүгүн. Бүгүн оттон саха дьоно эһэргэтэ сайынын көрсөр күнэ уруккунан буоллун күнэ диэн этээччилэр бу күнтэн саҕалаан саха дьонуттан укпут өһүрбүтүн бөҕөргөтөн алаастарынан айылҕанан тарҕаһан үлэ-хамнас үрдүгэр түһэбит. Онон алгыстаах аартык кыттыылаахтара манна кэлэн тураллар. Хордоҕой Петр Дмитриевич, Екатерина, Сиибиктэ Мария, Уйбаан бу алгыстаах аартык бииргэ алтыһар дьоннорбут үлэлиир, эмиэ икки көрүүлээх, истиилээх айылҕаҕа дьону-сэргэни кытта алтыһар үлэлиир дьоннор. Онон Солоҕон нэһилиэгин дьаһалтата, культуратын салаата, общественниктар бииргэ алтыспыппыт биһиэнэ ыраатта. Элбэхтик эһини кытта айаннаан тиийэн көрсүһэн санаа тастаспыппыт. Онон сайыны көрсөргө онлайн нөҥүө Zoom программанан алгыс сиэрин-туомун оҥоруохпут диэн тахса сылдьыбыттарыгар маннык үллэһэр биир санаалаах дьоннорбутун өйөөн, интернет нөҥүө бииргэ буолан алгыһы сиэри-туому оҥорбутун көҥүллээх. Айылҕабыт сытын муҥуруо таһаараммыт, эйгэбитин тупсарыаххайыҥ, санаабытын түмүөххэйиҥ, аалуохпутун оттоммут үрдүк айыыларга итиилээччилэргэ айыаххайыҥ. Илин халлааммытыгар үрдүк айыыларга сүгүрүйэммит, илгэлээх тыыҥҥытын түстээн диэн көрдөстөхпүт буолуо. Соҕуруу халлааны сырдык сыдьаайынан үрүҥ Хоту сиргэ олорор хоһуун дьоннорбутугар хоһуун илдьэҕэ. Арҕаа эҥээргэ амарах санаалаах үтүөйдэҕэ Алуппут иччитэ аан ухтан сайан иһэбий, атан тимиэрийэ үөрдүө мүчүктү. Бүгүҥҥү түмааны күммүтүгэр саха дьоно самаан сайыммыт сатыылаан кэлбит үтүө күнүгэр уорҕабыстаммыт айыыларга, күннээҕиччилэргэ сүгүрүйэн, ааттаһан, өйдөһөн, үтүөнү түстээтэхпит буоллун, уйгунуһаннахпыт буолуохтун Солоҕон нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ укпут-сүрбүт бөҕө буоларга ил тыыннааччыларбытыгар, үрдүк сырдык истэргит аарайыыларга бүгүн ааттайыллар. Алтыһар күстэрбитигэр, үтүө-мааны иччилэрбитигэр, сирбит дойдубут иччилэригэр, алаастарбыт, аартыктарбыт иччилэригэр айхаллаан туруммут сылгы сиэлинэн ууннахпыт. Үрүҥ илгэ айах тутаммыт уйгубут уһуу турдун, дьоммут-сэргэбит сатабыллаах олохторун салайдыннар, сатабыллаах санааларынан уран тарбахтарынан олохторун дьаһахтарын тупсаран, кэскиллэрин кэҥэтэ турдуннар диэн көрдөстөхпүт. Арыылаах алаадьынан айах тутан маанылааммыт өбүгэлэрбитин, үтүө күүстэрбитин, күннээччилэрбитин бары сырдык күүстэри уруйдаатахпыт, айхаллаатахпыт. Арыылаах саламаатынан айах тутаммыт. Хас биирдии олоҕун нэһилиэн олохтоохторун түөлбэтин, кэргэнин иччилэригэр, нэһилиэкпит ытык сирдэр иччилэригэр, сыһыыларбыт иччилэригэр аан алгысын хотуммут сырдык күн уруйдаан айхаллаах алгыскын тыыннан угуттаа диэммит көрдөстөхпүт. Иэйэхсит хотун айыыбыт үтүө харахтынан көрөн үтүөнү кэрэни сэргэбит олохторо сайда турдун, саргыта салалла турдун диэммит бары үтүөнү туһайда. Холбоон биэрэбин да Көрө-көрө олорон. Үтүө мааны күммүтүн, аламай күммүтүн, үрдүк сырдык айыллыбытын уруйдаан айхаллаан тураммыт бар дьоммутугар, саха дьонугар Туттара сүрдэрэ сырдыырыгар, бөҕөргүүрүгэр, эттэрэ-сииннэрэ чэбдигирэригэр, санаалара сатабыллаах буолан уйгуларын уһаналларыгар көрдөстөхпүт ааттаппыт. Уруйдаан-айхаллаан, ыра санаабытын үрдүк айыыларга Уруй айхал! Уруй айхал! Айхал Мичил! Айхал Мичил! Уруй туску! Уруй туску! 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 А, ыйтыап. Үтүө мааны дьоннорбут, олоҕун нэһилиэк олохтоохторо, Ким баар уонна? бүгүҥҥэ айылҕалыын алтыһыҥ, икки дойдуга ытык киһилэргэ сүгүрүйүҥ, тиэргэҥҥитигэр, кэргэҥҥитигэр, алаастаргытыгар, хонууларгытыгар, сир дойду иччитигэр аан ахсын хотугунай эрэ оҕолоругар бары үтүөнү кэрэни элээтэхпит, түстээтэхпит буолуохтаах.